Neupeugah Nabi, "Man ahdasa." Ureuëng adalah nyang jilakukan barang nyang saboh buet nyan jroh. Lalu barang jroh nyan jiikuti lé ureuëng laén. Keu ureuëng peubuet jroh nyan adalah meurumpok pahala, dan keu ureuëng jih sidroe teuk meurumpok pahala. Sama dengan bisa taat, bisa salat, bisa puasa sidroe ureuëng tanpa geupeurunoe lé ureuëng peurunoe, tidak ada kemungkinan. Bék na ureuëng peurunoe iqra dan baca Quran hanjeuet. Bék na ureuëng peurunoe soal jika taturi teuh makrifah hana taturi. Bék na ureuëng peurunoe peulaén teuh mita huköm agama hana meukri. Sama dengan semua yang kita lakukan di sinoe dan kita amalkan pekerjaan taat kepada geutanyoe adalah disebab dibekali lé masyayikh. Maka meunyoe meunan, ilmu yantafi'u bih itulah. Ubena jajok iéleumé keu gob, ubena jeuet teungku. Peue atra tajok iéleumé keu gob, peue atra jeuet teungku. Sidroe ureuëng geutanyong, "Lôn hana tho kiblat teungku, nyoe ho keu lôn seumayang, keunan keu teungku." Sudah memberi ilmu. Nyan kareuna tapeutunyok lé geutanyoe keunan keu kiblat, seumayang kana ureuëng jamé lam rantau, seumayang jih beutôi, pahala nyan na keu geutanyoe bék teungku. Nyoe ho kiblat teungku, hom ilôn hana kutoho untuk seumayang, nyoe na teungku. Man pakri cit peue nyang itanyong mantong teungku, nyoe deuek keudeh teungku, jéh keudeh teungku. Tingkat nyan han jeuet, jeuet teungku. Nyoe nan intifa'un teumasok ilmu yantafi' bih, hana meusti memang beutôi bak tingkat peudong dayah rayeuk mandum, tidak ada kemungkinan. Tetapi bervariasilah tingkat, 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 ke tingkat geutanyoe. Meunyoe meunan, manfaatkan ilmu nyang kana. Ubena tamanfaat, ubena na. Keu soe tamanfaat, keu soe nyang meuhajat iéleumé geutanyoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini juga merupakan adalah ureuëng ka meuninggai tetapi amal droe mantong. Yang ketiga, sadaqatin jariyah. Nyoe lhée macam nyoe, mulai phon manyak dan ubeut teuka deungoe deungoe sampai-sampai lé teungku di mana pertemuan, sampai ngon karab habéh umu mantong jih, "Idza mata ibnu Adam" mandum teuka deungoe teungku. Hak na, nyan hadih nyan hadih kasét trép. Memang lagée nyan di jih. Cit mulai phon basa Rasulullah ka neupeugah, dan nyan dak ngon barangkajan lagée nyan hana lapok di jih. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, sadaqatin jariyah sama dengan menyimpan sesuatu pada satu tempat yang indah, tasimpan sesuatu pada tempat yang memang nyang jroh, bahkan dalam tafsir diartikan sadaqatin jariyatin bil waqfi, dengan wakaf. Nyang teuh wakaf. Wakaf tajok saboh barang nyang keukai icok manfaat lé ureuëng teurimong. Teungku piôh, lôn tuan keuneuk wakaf bu saboh pingan, hana jeuet. Seudeukah. Nyang pat sen teungku 200 juta wakaf lôn keu teungku, kon wakaf, seudeukah. Tetapi wakaf adalah tajok satu benda, yang benda terserah kepada adalah mauquf alaih, orang yang menerima, dia yang menikmati adalah in, kon, tetapi manfaat. Antée tajok saboh benda tawakaf, antée geucok manfaat habéh, nyoe kon wakaf, tetapi nyoe seudeukah. Antée tajok barang saboh barang hana habéh, tinggai, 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 manfaat barang nyan pakri. Peugét saboh nyang meuwoe di jalan, ureuëng piôh, maka sama dengan manfaat reudui geuduek ureuëng. Kueh saboh mon bak simpang, icok ié, mon lagée sot, manfaat ié icok lé ureuëng, waqfun. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bangun satu tiang bak mak bakri, tiang bak sot, manfaat icok lé ureuëng, waqfun.